Payokumbuah Koto Suliki, Koto Nampek di tapi bukik, ka Suok Koto nan Gadang, nampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dukun maubek lah damam pulo. Urang nan tukang ubek tu nan lah damam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الحاضرون والحاضرات، jamaah Masjid Jihad Tangah Jua, Bukittinggi, dengan berdoa, bermohon, menjerit, merintih, penuh rasa takut dan harap, dengan dosa-dosa yang kita lakukan masa lalu, sekarang, dan mudah-mudahan terhindar masa yang akan datang, kita berharap kepada Yang Maha Tinggi, yang beristiwa di Aras, yaitunya Allah. Semoga mengampunkan dosa-dosa kita. Amin. Kemudian, setelah kita bersyukur kepada Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Allah yang menciptakan Rasul itu dengan seluruh malaikatnya bersalawat kepada Rasul itu. Itu bukan cerita biasa, tapi itu ayat Al-Quran. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Jadi, jangan kita lupa bersalawat kepada Rasulullah. Yang akan jadi kajian kita pada magrib menjelang isya ini, waktu yang sangat pendek sebenarnya, hanya sekitar 40 menit paling lama. Kita baca mendasarinya surat yang ke-23 ayat 100. "Hatta idza jaa ahaduhumul maut, qala rabbirji'un, la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun." Jadi, kalau sudah kita terjemahkan ayat ini, kita akan tahu bahwa manusia ini sebahagian besar makhluk aneh. Nah, coba kita terjemahkan. Hingga apabila telah datang kepada salah seorang manusia malaikat maut, atau ajalnya telah sampai, kafir, munafik, liberal, sekuler, Syiah, semuanya meminta kepada Allah agar dikembalikan, jangan dimatikan saat itu. Tapi kalau orang mukmin, dia gembira akan mati itu, Pak. Kenapa? Malaikat membaca salam kepadanya. Wa idh tatawaffal malaikatut thayyibin, salamun alaikum udkhulul jannah bima kuntum ta'malun. Ketika orang baik-baik akan dimatikan oleh Allah melalui tangan malaikat maut, malaikat yang datang itu membaca salam, "Salamun alaikum udkhulul jannah." Malaikat mambaco salam, nyo kabaan tampek sasudah ko sarugo, gembira urang tu taruih, Pak. Gembira, Pak. Ah, tapi selain dari itu, dia gelisah dan minta ditunda kematian. Gunonyo adinyo, "La'alli a'malu salihan." Mudah-mudahan ambo manimbuan amal-amal daulu gairu salih, kini ambo ka manjadikan amal tu a'malus salih. Jadi, urang nan indak salih, gairu salih namonyo. Tamasuak anak Nabi Nuh. Nabi Nuh tu kan rusuah jo anaknyo ka karam di lauik, Pak, ndak amuah naiak kapa. Iya kan? "Itu anakku, keluargaku, ya Allah." "Tidak," kecek Allah. "Dia anakmu tu ghairu salih. Indak salih samo jo engkau je. Dia termasuk orang yang akan saya benamkan di dalam ombak besar ini." Ndak tantu anak nabi, apo lai anak presiden, Pak. Kalau malawan ka Allah, anak nabi dikarate dek Allah. Taraktu, yang pernah saya tinggalkan di dunia, ya Allah. Saya akan jemput itu kembali. Ajo jawaban Allah, "Kalla, sekali-kali tidak." Aden lah tahu bana isi ati ang tu, kecek Allah. Itu otang satunyo, kecek Allah. Innaha huwa qailuha. Sudah tetap kalimatku bahwa engkau mengatakan itu hanya pemanis mulutmu, wa min waraihim barzah. Di mukamu sudah saya sediakan kubur. Ila yaumi yub'atsun. Engkau akan dibenam di sana malakik ari berbangkit. Jadi, ndak sorang jo urang-urang kafir, musyrik, sagalo macam nan parusak agamo ko, Pak. Nan dikabulkan doanyo, dek nyo manyasa ka manimbua amalnyo, ndak ado doh. Tatap dimatian dek Allah. Jadi, kalau manyasa, iyo manyasa kini lah awak. Jan manyasa kutiko malaikat maut ka. Urang Islam nan kurang bainfak, Pak, manyasa jo ka mati. A keceknyo ka Allah, "Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa asaddaqa wa akum minas salihin." Tundalah kematian saya, ya Allah. Agak seberapa Engkau suka. Untuk apa, kata Allah? "Fa asaddaqa." Ambo ka mambanarkan kato ati ambo ko lai. Urang nan mambanakan kato atinyo, Pak, tu ndak barek basadakah. Karano nyo tahu arato tu dari Allah, harus babaliak ka jalan Allah. Bara na awak ka pandai manahan, Pak, nyo paso dek Allah mangaluan. Kok ndak kadai tabaka, kok ndak bini dilarian urang. Macam-macam tu nan ka timbua tu. Ya kan? Bermacam-macam. Allah itu banyak caranya untuk memaksa, kok ndak urang maliang, sarupo di Balimbiang kapatang ko, sudah arato awak nyo ambiak, awak nyo bunuah. Ya kan? Ibu dan Bapak, para jemaah yang terhormat, jadi orang-orang yang bermohon seperti itu tidak ada yang dikabulkan oleh Allah. Jadi, kalau ka bainfak, kutiko iduik ko lah. Janlah ka ampia mati takana. Lah ka mati, ya, lah tibo malaikat, baru takana, jangan. Ndak dikabulkan lagi. Walaupun seluruhnya yang akan kita infakkan. Jawabannya apa? "Wa lan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Apabila ajal seseorang itu telah sampai, ndak bisa ditunda lagi. "Wallahu khabirum bima ta'malun." Allah amat tahu dengan orang itu. Aratinyo ayat nan di ujuangnyo tu, Pak, dilatakan lah nyo agiah dek Allah wakatu iduik agak satahun 2 tahun, parangai lamonyo tu baliak lai, Pak. Jaleh urang co itu, Pak. Urang carai sajo rumah bininyo, mintak japuik jo bininyo, ceknyo. Oh, jando japuik den suruik, den tambah parangai lamo, cek, ndak nyo kurang, ndak. Itu je manusia. Maka sifat kikirnya itu akan timbul kembali walaupun umurnya diperpanjang. Itu maksudnya. Wallahu khabirum bima ta'malun. Jadi, barzah iko rumah masa depan, Pak. Rumah masa depan ni seharusnya kita bangun lebih baik dari rumah yang sekarang. Rumah sekarang mungkin bervariasi harganya sesuai dengan kemampuan berapa uang kita mampu membikin rumah. Ada yang miliaran, ada yang jutaan. Mungkin ada yang triliun. Seperti raja-raja Arab, Yordania, segala macam itu. Ada yang triliunan mungkin. Tapi rumah itu akan tinggal semua. Kalau ado apak nan lah sakik lutuik, nan lah parah sakik lutuik, tu kan ndak talok ka rumah tingkek duo naiak lai tu doh. Madam lampu sinan, entengan ka ateh tu doh lai. Lutuik sakik, urek pinggang tasapik, duduak sambayang di kurisi. Ya kan? Ha. Ha, ini. Ndak bisa tu doh lai. Ndak ado rutinyo rumah gadang batingkek tu doh lai. Jadi, baa nan rancak, Ustaz? Anak kami lah balaki, nyo lah mambuek rumah lo sorang, kami baduo sajo di rumah gadang rancak nan batingkek tigo tu lai. Buek rumah ketek ciek lo sasuai awak baduo jo urang rumah. Ah, jadi rumah tu untuak kok ka dijua, wakaf pitihnyo ka musajik, ka panti asuhan. Itu tabawo arato mati tu. Kalau indak, nyo tabuang parcuma sajo, jin nan lalok di ateh lai. Jin lalok di ateh. Ndak ado gunanya. Ha, kalau ndak talok bajalan lai di ateh kurisi roda, rumah ketek awak nan baduo jo ibu tu, umua panjangnyo ko, bali sapu panjang ciek panyapu-nyapu rumah. Nah, tu bali se nasi 10 ribu, guno lai. Ha. Ya kan? Makan ndak jo banyak kalau lah gaek lah. Jadi, rumah masa depan harus lebih baik dari rumah yang sekarang. Caranya bagaimana? Bawa harta kita sebagian meninggal. Sadakahan sabalum mati tu maksudnyo. Nah, rancak rumah masa depan awak. Sabab nan ditanyo di kubua, Pak, di barzah tu, indak urang kapia sajo, Pak. Awak urang mukmin ko baitu jo, awak kan banyak kasalahan. Ado urang mukmin ko mangaku mukmin, Pak, tapi nyo mambuek-buek bid'ah. Nan tak ado dibuek Rasul nyo buek. Ah, contohnyo, mantakkid doa malalui kuburan ulama terkenal. Ah, itu malah mempersekutukan Allah nilainyo tu. Ado ulama terkenal, kalau apak ingin mancaliak ciek, ado di Taram bagiah kulambu kubua tu. Alah, Pak, pagi sana. Taram Payakumbuah. Tu kampuang presiden lamo tu, Donald Trump. Nah, si Donald anak Taram, urang Payakumbuah tu. Ah, jadi warga Amerika nyo. Ah, kini urang Piaman, Joe Biden. Ya kan? Tapi kini kecek urang Taram tu lah kurang, kan mujua jo awak tu. Lah banyak urang nan maninggaan bid'ah. Sadang iduik ulama ko dulu, Pak, masih bisa dia beraktivitas dengan jamaah, ndak bisa nyo mancarian solusi jamaah ko sadonyo tu. Ya kan? Karano ulama tu ndak banyak. Apo lai ka kubuanyo. Ya kan? Jadi ziarah kubua disuruah Nabi, manga partamo tibo, baco salam untuak urang tu. Atau doa ninyo lah tu. Mandoa ninyo, iko ulama dahulu nan mangambangan agamo, ya Allah. Pinyo manusia kok adonyo basalah, ampunkan doso ulama kami ko. Itu nan dibaco, indak awak mandoa malalui ulama nan kiramaik ko, ya Allah, sampailah doa ambo. Itu tanpa kita sadari, kita sudah syirik, memperserikatkan Allah dengan ulama terkenal. Tapi nan sarupo itu tu, walaupun alun abih tuntas, Pak, tapi lah bansua-ansua ilang. As masalah dunia ko kalau dipikian taruih, Pak, ndak jadi awak ka surau. Kini lah nyo bao lo amak di corona ko, Ummi Mikraun. Ibu Koro, ha. Tu ndak ka jadi juo ka surau doh. Takuik panjang. Lah biainyo mano nyo bao, biainyo di baso namo tu. Ha. Tu nyo bao. Pilo awak ka surau lai. Umi tu kan ibu tu. Ummi Kraun, ibu corona. Hanyo bao amak lai. Dipikianyo itu dah, Pak. Ambo tamasuak nan patuah, Pak. Sabab ambo kamari pai mangaji ko. Jan talang ambo di jalan, baitu diparintahan vaksin, ambo lansuang vaksin. Jarak nan partamo jo nan kaduo, itu hanyo sabulan, Juli ciek, Agustus ciek, tahun 2001. Urang nan maminjam ambo pena untuak mambuek nomor NIK KTP di catatan rumah sakik tu, maningga sore, Pak, sudah vaksin tu. Heboh. Ambo lo dibawa urang takziah ka sinan, ambo tanangan. Itu maningganyo sampai ajal, bukan karano, ko contohnyo ambo, lo nyo ningga lai. Ah, ado lo kawan, "Ustaz, kalau ndak maningga Ustaz sabulan, 2 bulan tu, ceh. Nyo vaksin ko racun mah, ceh. Kalau indak maningga lo Ustaz 2 bulan, 3 bulan, ndak 6 bulan, ceh. Indak jo 2 tahun, ceh. 5 tahun Ustaz pasti maningga, ceh." Ambo etong-etong kini, Pak. Iya kan? Umua ambo 70 kurang 4 bulan kini. 70 kurang 4 bulan. Kalau iyo maningga ambo 5 tahun lai dek vaksin ko, kan lah 75 tu alah, Pak. Kini ko bana, Pak, kalau Allah mau manjapuik ambo umua 70 kurang, ndak bagai dek ambo doh. Tapi ndak ado raso-rasonyo lah doh. Antah kok biko, antahlah. Ndak ado lah. Ndak ado lah. Jadi, kita orang mukmin ini tetap ditanya di alam barzah. Cuma di barzah ko lamo, Pak. Bara lamonyo? Ila yaumi yub'atsun. Malakik ari berbangkit, ari kiamaik se alun lai doh. Jadi, trompet tu kan duo kali diembus, ditiup. Pertama, trompet pertama ditiup Israfil, hancur alam semesta ini, hancur total. Tahun 26, Pak, kan pernah Merapi ko meledak. Kekuatan gempa bawah tanahnyo tu di Padang Panjang. Hancur Padang Panjang tu. Sehingga ini dijadikan suatu kalender dek urang awak nan urang gaeknyo ndak mencatat kelahiran. Nyiak, tahun bara nyiak lahia nyiak? Agak salah dang gampo tahun 26, cek. Ha, gampo Padang Panjang. Ha, gampo Padang Panjang tu tahun 26. Ah, kita lihat Merapi itu sekarang begitu dahsyatnya meletus dulu, menimbulkan gempa besar. Kalau kito caliak kini, Pak, pagi-pagi kalau ari indak ujan, ari paneh kilau mamanca, bayang taserak di udaro, jaleh sagalo puncak gunuang kanai cahayo matoari. Awan bararak duo-duo, baserai kabuik nan sabondong, kabuik naiak gunuang lah tingga, manangih lakuak kapanasan. Ah, maknalah dek ibuk nan ambo baco tu, aratinyo kini. Seakan-akan belum pernah terjadi Merapi kita ini mengeluarkan lahar. Kutiko tu sampai ka Tilatang, sampai ka, dipecah kecamatannyo jadi Palupuah mah. Sampai ka Bonjo. Kutiko tu urang kan banyak baladang santo, Pak, timbakau namo dek urang kini, tu ndak amuah diracik, Pak, karano di daunnyo tu timbakau ko sudah bagatah, alako, lakek, enggok, abu, kasek tu sinan. Tabuang sajo, Pak, ndak bisa tabuang. Tu tahun 26 tu. Tapi gunung itu seakan-akan ndak pernah meletus kita lihat. Di Sumatera Barat, anam gunuang tu, Pak. Kalau masuak Kerinci tujuah. Sabab dulu Kerinci Sungai Panuah tu masuak Kabupaten Pesisir Selatan, Pak. Antah di ma kanainyo tu, lah bapeh dek Kerinci. Urang Sumatera Barat ko panyaba, Pak. Kini PT Semen nyo agiah ka Semen Indonesia. Semen Indonesia tu, Pak, ndak ado kantuanyo, ndak ado bahan bakunyo, ndak ado pabriknyo. Tapi nyo manguasai. Lah hebatnyo tu, Pak. Kantua ngontrak Jakarta. Bahan bakunyo di ma? Ndak ada. Malah semuanya sekarang pabrik tonasa, Gersik itu mengandalkan bahan baku PT Semen Padang. Nah, cuma ko ambo se mampakiro-kiroan, Pak. Dek mungkinnyo dulu pernah kalah maadu kabau nyo baleh kini. Nyo kalah maadu kabau lo, mangko urang awak ko disabuik Minangkabau. Mungkin tu perkiraan ambo se, jan nampak tanyo lo hadisnyo iko tu ndak. Sabab iduik ko baputa, sakali manang, sakali kalah. Sakali hebat, sakali marasai. Diledakkan oleh Allah semua gunung itu nanti kalau kiamat datang, baa caro ledakannyo? Ndak mode kito caliak kini ko dak? Wa takunul jibalu kal ihnil manfush, berterbangan seperti bulu-bulu. Jadi ndak ado gunuang tu lai, cair. Kalau tibo di lauik, indak tsunami doh. Tibo di langik, indak meteor doh. Meteor kan ado jo turun ciek-ciek, Pak. Di Duren Sawit pernah mah, Pak. Tabaka rumah urang tigo. Duren Sawit, Jakarta. Tapi nanti ketika kiamat, iza sama, sama tu jamak dari satu langit jadi banyak langit, tujuh langit. Sab'an syidada. Runtuh itu semuanya. Wa idzal kawakibun tasarat, bintang-bintang berjatuhan. Kalau mancaliak kito ka ateh langik, Pak, kutiko ari tarang bulan, a bedanyo cahayo bintang jo cahayo bulan tu, Pak? Manuruik pangamatan Apak. Ambo indak lo tahu tu, dek mambaco buku astronomi, ambo tahu lai. Kalau bulan nyo biaso sajo, Pak, ndak ado manggarik. Caliaklah beko bulan 14, lah 14 bulan Rajab ko, isuak ah caliak. 14 tu tarang tu, ari ndak ujan, ndak ujan misalnyo, tarang tu, Pak. Tapi nyo diam sajo. Kalau bintang bitu, Pak, nyo kan ketek tu, dek tinggi. Sabananyo nyo gadang. Ada bintang itu yang besarnya satu kali triliun matahari kita ini. Allahu Akbar. Ba mangko nyo manggarik, nyo macahayo api. Jadi, nyo api tu, matoari awak ko kan ndak talok dak mancaliak ado nyo bitu-bitu. Nyo randah. Ado bintang tu nan satriliun kali gadang matoari awak ko. Ha, apak lah mancubo kutiko ari tarang bulan mancaliak ka langik tu, bara bintang ko sado ko, dicubo maetong, ah. Alah ado mancubo. Sia se pakar matematik ndak bisa maetong tu doh, Pak. Kami dulu kutiko pasambahan adaik, tu awak manangahan siriah, nyo tanyo dek lawan ko. Nak urang di Sungai Landai, Lapak Ndari, Padang Panjang, Sutan Sabilang Cadiak Pandai, bara banyak siriah sagagang, cek. Baa lo kecek awak ka maetong siriah sagagang tu? Ah, jaweknyo, ah. Iya kan? Nak urang di Sungai Landai, nak urang di Sungai Landie, lalu ka Sungai Landai, tampak dari Padang Panjang. Bilanglah bintang di langik, papahlah pasia di pantai, sagitu banyak siriah sagagang, Ustaz. Baa keceknyo ka maetong bintang di langik, kan? Seluruh bintang yang terbikin dari api itu, wa idzal kawakibun tasarat, Dijatuahan dek Allah ka Tangah Jua, dijatuahan ka Barugo, dijatuahan ka Barugo Bungo, dijatuahan ka Tigo Baleh, dijatuahan ka Kubu Tanjuang, dijatuahan ka Baso, dijatuahan ka Tanjuang Alam. Dijatuhkan ke seluruh dunia ini. Hancur lebur. Sudah tu lai, wa idzal biharu fujjirat. Tsunami Palu sabananyo labiah babayo dari tsunami Aceh, Pak. Ado nagari nan karam, Pak, diilangan dek Allah. Ciek kacamatan tu. Ciek kacamatan. Penduduknyo rapek tu, Pak. Banyak. Diilangan. Tapi kalau nanti lauik tu tumpah di hari kiamat, tu ndak ado tampek nan tinggi. Wa izas sama'um fatarat, wa idzal biharu fujirat. Seluruh air laut itu tumpah. Menghancurkan segala yang ada. Tsunami nan di Aceh tu, Pak, 1400 kilometer nan jolong kalua tu kecepatannyo. Aia lauik nan tumpah seluruh ke darat tu nanti bara kilometer kecepatannyo, sebab menghancurkan semuanya. Nah, jadi kalau kito danga curito itu, Pak, ya kan? Ambo sajak mamparajai itu yo di pesantren, ndak pernah ambo minta umua panjang lo, Pak. Jadi, Apak, kalau ado nan lupo salamo ko, ndak tahu. Kan banyak urang ko, kalau hari ka puaso, nyo imbau urang siak mandoa ka rumah. Ah, doa ko nyiak, umua panjang, rasaki murah. Itu banyak doa urang, Pak. Rasaki murah lah pensiun sarupo ambo ko, Pak. Ah, ka rasaki murah. Awak lah pensiun. Gaji kami batambah 2,5% satahun pensiun tu. Ah, tambahan kapatang, itulah tamasuak kapalo ambo karajo mah, Pak. Kapalo bidang konseling rohani. Kapalo urusan konseling rohani. Ah, bara gaji ambo tambahnyo kapatang, gaji kapatang, 49.000. Alunnyo sampai 2 juta gaji, pensiun ambo. Kurangnyo 11.000, 1.989.000. Ah, kok iduik jo ambo, satahun nan ka tibo tu tambah lo 2,5% lai, insyaallah. Ah, baru balabiah 2 juta tu. Apo ka bini tu? Bini lah mati. Nah, pensiun sagitunyo. Bapak ini. Iya kan? Jadi, kito minta sajolah umua berkah, rasaki berkah. Sebab kalau kita memohon kepada Allah berkah, Pak, Allah itu tidak pernah cash flow-nya kosong. Karena Dia semuanya maha, maha kaya, maha tinggi, maha berkuasa, ndak perlu dibantu. Itulah Dia Allah. Ka sinan awak basanda. Adi urang Minang nyo buek nan papatah tu. Sandaan untuang ka nan gadang, gantuangan untuang ka nan tinggi. Sia tu? Allah. Ndak ado nan gadang dari Allah, ndak ado nan tinggi dari Allah. Kalau kepada Zat yang begitu berkuasanya kita berserah diri dan diisi dengan iman yang mantap, fala khaufun alaihim wala hum la yahzanun. Mereka tidak khawatir menghadapi hidup ini dan mereka tidak akan pernah sedih, apalagi stres. Jadi, kutiko awak dalam kubua tu, ah, ko hadis lai ko, Pak. Hadis ko bisa Pak caliak di buku Sahih Targhib. Kalau targhib di balakangnyo ghain, itu hadis memotivasi kita untuk mengerjakan amal yang besar sekali pahalanya. Apak caliak lo kitab hadis Bukhari Muslim, Sahih Tarhib. Tarhib tu ha, ha gadang. Itu tarhib tu artinyo sesuatu perkabaran yang ada ancaman Allah di sana, kalau itu kita kerjakan. Nah, itu tarhib namanya. Kalau targhib itu kabar, nah, jadi ada hadis yang akan kita baca pada malam ini, tiga amalan yang jangan kita sia-siakan amalan itu, dan itu bisa melepaskan kita dari azab kubur. Ustaz, kan awak masih iduik, baru ko bilo ka masuak kubua, tu itu. Bisa sudah mangaji ko. Ado suatu perkampuangan, Pak, sudah magarik ko mati, ari lai ndak ujan doh. Lah tu dikali jo kubua malam. Salai sarongkeng. Di kubuan. Dia bertolak ukur dengan disegerakan mayat. Ndak tunggu sampai pagi. Bisa 2 hari lagi, bisa 3 minggu lagi, bisa setahun lagi. Kok iyo balaku vaksin corona ka ambo, bisa 5 tahun lai. Sabab kalau vaksin ko memang aneh kalau kini, Pak. Kalau dulu maso ambo di SD ji, itu ado vaksin cacar. Itu untuk itu sagunonyo. Ado lo vaksin panyakik balak-balak kulik. Untuk itu sajo. Ah, kalau vaksin kini bisa untuk masuk mall, bisa untuk naik pesawat. Banyak gunonyo kini, Pak. Ya. Banyak gunonyo. Ah, kemudian kita ndak tahu mana yang benar ini. Ndak tahu, Pak. Akhir tahun 2021, awal tahun 2022, corona ko ilang, Pak. Ndak ado urang Kristen diambek manga-manga doh. Ari ka ampia puaso ko tibo Omicron. Ko mungkin sasarannyo kok ka musajik lo baliak. Ah, kan ndak tantu. Ah, takana di ambo pantun Buya Jumaris Ajis, di apak lai takana pantun Buya tu? Lai. Ah, bialah ambo macoan, di ambo lai takana juo. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik. Ka suok koto nan gadang, nampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dukun maubek lah damam pulo. Urang nan tukang ubek tu nan lah damam. Kali pangan. Itu pantun Minang, Pak. Ndak tantu nagari pacik ni. Jadi kito pacik arek se sunnah Rasulullah, diganggam, dipacik arek, diganggam taguah. Manyarah ka Allah dalam iduik ko. Kalau indak, imun tubuah awak lamah, murah awak kana panyakik. Ya kan? Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya'tur rajulu fi qabrihi, idza utiya min qibali ra'sihi, dafa'athu tilawatul Qur'an." Begitu terbujur salah seorang mayat di dalam kubur, malaikat diorder oleh Allah untuk menanyanya. "Idza utiya min qibali ra'si," ketika dia mendatangi kepala, ya kan, akan diazab. Bapak-bapak, pertanyaan nan tigo lancar dinyo. "Man rabbuka, man nabiyuka, man imamuka." Ah, itu kana-kana bana tu, Pak, ah. Ndak ado Allah batanyo, malaikat batanyo, "Man titeluka?" Ndak ado. Ya kan? Urang nan dakek jo awak, Pak, ndak ditanyo dek malaikat dalam kubur. Sia nan dakek jo awak dunia ko, Pak? Urang rumah. Baa dakeknyo, salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu. Bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Kok pai baralek, pakai baju mama papa. Ndak bitu urang laki bini, dakeknyo. Tapi lah ado ditanyo malaikat tu, awak dalam kubur tu, "Man bini tu ka?" cek. Ha, ado ditanyo. Ah, kemudian menjawablah amal yang kepala ditanya itu. Dia dibela oleh bacaan Al-Qur'annya setiap hari. Jadi, menurut hadis Rasul tu, Pak, janganlah kita di dalam hidup ini setiap hari lupa membaca Al-Quran. Kalau pahalanya ditanya, Pak, satu huruf 10 pahala. Kalau Bapak apal surat Sajadah, apal surat Al-Insan, apal surat Al-Kahfi, apal surat Yasin, ya kan? Apal surat Mursalat, apal surat Al-Fajar. Itu kan surek-surek amma, tapi ayatnyo panjang-panjang. Bantuaknyo bantuak-bantuak syair. Ya kan? Wal mursalati urfa, fal asifati asfa, wan nasyirati nasyra. Ya kan? Awak nan lah pensiun, manga karajo lai, apa-apal saayat tu. Saindak-indaknyo juz 30 ko apa jo dek awak indaknyo. Kalau 30 juz nan gaek ko lah parang. Ka maapal Al-Quran 30 juz. Ah, juz 30 sajo. Kito ansu-ansu tiok ari. Maapal tu, Pak, baco taruih, baco taruih nyo lakek di memori. Baco taruih ayat tu, jan bosan. Ah, diafal itu apa gunanya? Kan kadang-kadang, Pak, ado urang dapek panyakik diabet. Iya kan? Lansuang se otomatis buto, Pak. Ka dioperasi gulonyo tinggi, ndak bisa. Ah, kalau awak lah buto tu, awak banyak maapa ayat, kan bisa ayat nan lah apal tu dibaco taruih. Bagi kito nan sadang nyetir kendaraan, ya kan? Bisa kita membaca Al-Quran yang telah dihafal. Jadi, ndak usah mancaliak koran jo pagi-pagi tu. Quran lah. Kalau kito caliak koran ko, Pak, isinyo gunjiang se banyak. Gibah. Bahaso modernnyo di Indonesia, gosip. Tu yang banyak. Tapi kalau Al-Quran tu wahyu Allah, dan dia syifa. Ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'minin. Ado urang, Pak, tubuahnyo ndak badayo lai doh. Lah babehan di tampek tidua se dek anaknyo. Tapi dia ndak pikun. Karena apa? Setiap saat dia baca, nyo ndak pikun doh, Pak. Badan ndak batanago lai, kuruih tu. Tapi nyo baco ayat. Ditanya, ndak pikun doh, Pak. Sarupo urang sehat je nyo manjawek, wajah awak tantu ni. Ristawardi, iyo, cek. Iyo, cek. Iya kan? Jadi itu mampalambek proses kepikunan, Pak. Karena isinya memori Al-Quran. Ado urang ka dioperasi, Pak. Sagalonyo lah dibius, datang guru tahfiznyo, mantes anak ko. Dibisiakan ka talingonyo, nyo baco Quran, Pak. Nyo lah dibius mah, ka dioperasi, tapi memori Al-Quran ndak ilang, nyo baco jo lidah. Tu nan mantesnyo guru tahfiz. Begitu Al-Quran itu. Jadi bacalah Al-Quran terus. Ado tando-tando urang ka pikun tu, Ustaz? Ado. Partamo, pamaleh baco Quran, kaduo, pamaleh mandi. Apak kalau lah ado maleh mandi, tu ndak lamo tu lah pikun. Lah balap-lap se badan sore ko, ari dingin macam. Ndak lamo pikun. Sebab air tu melumpuhkan semangat iblis dan setan, karena dia api. Maka mandi tu jan sembarang mandi. Berniatlah karena Allah. Di tubuh saya ini ada bisikan setan, ya Allah. Di ma Ustaz tahu ayat ngecekan? Fa alhamaha fujuraha. Nah, di setiap mandi, ya, karena Allah, ya Allah, sumpuhkanlah setan yang dari api di tubuh saya ini dengan air yang Engkau izinkan aku menyiramkan ke tubuhku, ya Allah. Nah, ndak mampu nyo maazab dari kapalo tu, nyo suruah pindah dek Allah ka tangan. Babunyi hadis salanjutnyo, "Idza utiya min qibali yadaihi." Ketika apabila dia datang kepada kedua tangan, Dafa'ahus sadaqah. Dia dibela oleh sadakahnya. Sadakah tu kan nan mangaruak saku untuak mamasuakkan ka kotak amal, kan tangan. Ya kan? Hanyo bela dek pahalo sadakahnyo tu. Jadi, pangurus musajik malatakkan kotak infak di muko pintu tu lah tapek bana tu, Pak. Supayo satiok jamaah nan masuak ndak lupo. Iko kotak infak, gunonyo untuak awak. Kalau balasannyo jan diraguan, Pak. Baco sajolah surah Al-Baqarah ayat 261. Masalul lazina yunfiquna fi sabilillah kamasali habbah ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Ditanam ciek biji, tumbuah tujuah tangkai. Nan satangkai babuah 100 biji, tujuah tangkai. Carilah, Pak, di dunia ko, dilatakan halal lah bungo bank. Bungo bank ko kan haram. Iya kan? Ha. Dilatakan halal, ndak ado bungo bank 700 doh, Pak. 700%. Ndak ada. Jadi, kalau kito maisi kotak tu 1.000, itu balasannyo 700.000. Kalau 2.000, 1.400.000. Kalau 5.000, 3,5 juta. Kalau 10.000, cubo Apak bayangan, urang nan mambangun musajik jo pitihnyo sorang. Sarupo Musajik Al-Hakim di tapi lauik tu, Pak. Musajik Mujahidin di ujuang Hotel Pangeran. Musajik Rahmatan Lil Alamin di Lubuak Bagaluang di kampus UPI. Masjid Baiturrahmah di Aia Pacah. Awak nan basamo-samo mambangun musajik jihad ko sajo, Pak. Sajak musajik jihad ko tagak, masiang-masiang awak kan lai sato ko mambangun iko jo rasaki nan diagiah Allah. Siapa yang memasukkan depositonya untuk membangun rumah Allah, akan dibangunkan istana di sorga nanti lebih rancak dari istana rajo nan paliang kayo di dunia. Sia tu? Nabi Sulaiman. Istananyo dari intan barlian. Inyo sudah dilantik jadi rajo, Pak, mandoa ka Allah. Doa partamo tu minta ampun, "Rabbighfirli." Ndak sujud syukur doh, Pak. Sabab jadi rajo ko barek, tangguang jawabnyo barek. Minta ampun nyo lah, minta patunjuak. Pi sudah tu, mintaknyo, "Wahabli mulkan la yanbaghi li ahadim min ba'di." Surek Sad ayat 35 sampai 37. Surek Sad, ciek sajo huruf Sad. "Beri saya kekayaan, ya Allah, yang tidak bisa ditandingi oleh raja-raja sesudah saya sampai hari kiamat." Jadi, sampai hari kiamat, sia se rajo nan paliang kayo, paliang bakuaso di dunia ko, Pak, ndak ado nan ka mangalahkan kekayaan Nabi Sulaiman. Urang nan mambangun rumah ibadah ko, Pak, dibuekan istana labiah rancak dari itu di sarugo. Itu ndak amuah jo awak lah, itu iyolah pakak bana lah. Tu kan sudah. Nan katigo, kan gagal nyo mananyo di tangan, ndak jadi diazab tu. "Idza utiya min qibali rijlaihi." Iya kan? Nyo datangi kaki lai. "Dafa'ahu masiyu ilal masajid." Ya Allah, mudah-mudahan jamaah musajik jihad ko dapek sadonyo. Urang jamaah musajik jihad tu ndak amuah salat wajib di rumah doh, nyo salat sajib ka masiyu tu langkah, Pak. Langkah-langkah awak ka musajik tu mambela awak. Kutiko ka diazab malalui kaki. Kaki apak ko kironyo taruih salat bajamaah ka musajik walaupun ari ujan. Apak, jadi ndak sio-sio kito ka musajik ko doh, Pak. Taruihlah ramian musajik awak. Ado kawan, Pak, lah mati se ka musajik. Nyo latak se di kawan di muko lai. Imam di balakangnyo. Ya kan? Ako salah. Ha. Kalau ado musajik baru tu, buliah kami bafoto sinan, Ustaz? Buliah. Tapi kalau azan urang salat bajamaah. Ado sabagian urang, Pak, nyo datang bafoto-foto ka Musajik Raya Sumatera Barat, Musajik Tapi Lauik tu. Urang azan, nyo pai. Ah, ini salah. Jadi masjid bukan tempat wisata sebenarnya, tempat beribadah. Kok salat tahajud di rumah lah, Pak, supaya urang ndak tahu. Allah sajo nan tahu. Tapi salat wajib datanglah. Dasarnyo, "Warka'u ma'ar raki'in." Rukuklah kamu beserta orang yang rukuk. Kalau rukuk beserta orang rukuk tu, sorang urangnyo tu atau bajamaah? Ah, bajamaah. Kalau apak salat di rumah, salat wajib ko, Pak, dialiah urang gala apak laki-laki salehah. Ha, ndak amuah awak urang laki-laki ko dikecekan salehah, awak saleh. Itulah kaji kito bulan kini. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.